No wb ob kwv tij no yuav kho maiv ua kub lawm. Leej twg mus o nyab ko na. Maiv ua kub, maiv ua kub na. Maiv nom na, leej twg xav paub ces los raws na. Ob peb hnub no ces no no lawm. Sợ không có nóng thôi. Daig kiag li na, puas lub ob hnub ib kho. Lus ben mẹ rồi. Chắc là nó khô nhớt đấy. Mới thay nó lọc nhớt nó bợn quá. Bợn quá. Này. Lawv tias daig kiag li no na, nej saib. Cứng ngắc luôn nha. Lấy cái bao lớn một tí đi, nếu mà mổ hết cả ruột thì bổ đôi ra cho nó rộng ra một chút. Sợ tí nó không đủ lại kiếm thêm một cái nữa. Lấy cái bao cao su to hơn. Lấy cái cao su to hơn nhỉ? Bao này bé thì lấy cái bao cao su nó dán. Không, cứ mở mấy con này đã anh. Cứ mở mấy con này đã. 16, 16, 16. Kuv twb có con ga ne. Tsis, yuav tsum hle koj hle tau. Không được đâu. Chạy về nhà lấy. Kuv twb hais koj na, kuv xav ntawm no, maiv nom tej plab plawv na lawv. Maiv nom tej plab plawv zoo li no na. Tus twg xav paub los saib tau na. Bây giờ là phải gỡ luôn cả cái cục này đi nhá. Không gỡ sao rút ra được, phải gỡ chứ. Nhưng mà mình gỡ ra tí là khác gắn vào nhá. Mình không gắn hay là mình gắn luôn? Thì ai gắn cũng được. Quan trọng là nổ à? Tí nếu mà mình không gắn thì tí khác gắn đấy. Tháo riêng cái này ra được mà. Lốp này. Chưa ăn sáng à? Chưa. No, hle tos taub hau na. Nom bánh mì dầu nhơ na. Ob tug ib hom. Bị khô nhớt. Kiếm một cái chậu đây. Có rồi, có rồi, có rồi. Phua hlo hauv 500 mos, hnub ua me me xwb twb 300 lawm. Nyam ua li tiag, maiv ua kub na. Tso kiag pob. Hle plaub lub ko. Tam sim no na yog hle plaub lub teeb los los, lấy kia chui vào nó mới được. Muab tus ko chui mus ho tau. Ntxig tag nrho nkaiv, ntxig qua, nkaiv tias lub tsov qab los tom no, tsov qab los tom no. Kuv twb ua nkaiv ntau tus os. Twm đi mua đồ hay là sao? Twm đi mua đồ chứ. Twm đi mua đồ chứ. Đi mua đồ á? Không, ý là twm đi mua đồ chứ hay là mình đi? À, cứ bảo là cái nào hỏng thì cứ bảo đi. Rồi, rồi. Khác có nhân viên đi mua đồ xong. Ừ, mày cứ bảo đi, mày cứ sửa là cái kia là hỏng, cái nào hỏng thì mày cứ nói thì nó có ngay, chả biết là đi mua hay là người ta cho có tiền. Rồi. Quan trọng là có tiền là được. Đúng rồi. Có tiền là có quyền, đéo gì. Con chó này vứt cái ca của mình đi nhỉ? Kuv ua nram tsev dam ob peb tus tiag yog ko. Cov no yog. Không sợ đâu, cứ sập ra ngoài hết. Sập ra ngoài. Nhớt là vấn đề đấy, nhớt là vừa mới thay được có 2 ngày rồi đấy. Không sao đâu. Thay nhớt mới cái gì nữa. Cái này còn tệ, nhớt là nhớt cũ cái này quá. Hả? Cái này không, không, không chui vào nó sập ra ngoài thôi mà. À, cái này nhớt mới thật. Mới bảo hết rồi. Cái nước không vào nhớt mà đúng không? Ừ, không vào đâu. Nó sập ra ngoài thôi. Mẹ phải tháo cả. Không, không cần đâu. Không cần đâu. Koj muab tshoj tod ib xwb ces ntev rau ces nws tsis vwm. Koj xwb ces nws tsis vwm. Đó, thế là không vướng rồi. Xem thằng quay là sư phụ hay là thằng tháo là sư phụ. Ai cũng là sư phụ. Hle tau plaub lub aub loj loj no ces cub los xwb ntag na. Hôm qua chạy xe ô tô nó gãy luôn cái trục đớn ở ngoài ngay cái ngã ba Thanh Sơn vào Cát Ta luôn. Ghê quá. Trục đứng á? Ờ. Đang chạy chậm chậm này, nhưng mà chạy nhanh thì chắc là là lộn đấy. Ừ. Lộn nó sướng đấy. Xe thấy rút ra thôi nhá, bây giờ là kéo ra thôi nhá. Này, cub los xwb na. Trông, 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 trông. Không, ừ, ừ, đó, đó. Tau, cub tau, cub tau, koj xwb. Cái dòng kia nó phải thay rồi đúng không? Thay chứ, phải thay. Mình mà nó mở ra là phải thay trong mặt rồi. Cả cái dòng này đấy đéo gì. Cái này thì chẳng cần đâu. Cái này không cần, chỉ có cái dòng này này. Dòng quy lắc. Ôi rồi. Đó, hai bảo nó này. Bỏ vào đây. Cái gì nó đây, đéo rộng quá, để đồ đi. Khwv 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 ces hawm xub pab tag li no. Hawm tag thoải mái. Lọc điên lọc bạc. Chưa được đâu, cái kia nó đứng, cứng ở đằng sau mà. Nó luộc tên mà đâu có phải luộc bạc, luộc xi măng đâu. Đây là luộc điên à? Ừ. Bây giờ là gỡ cái này ra này. Đấy, chỉ ba con ốc thôi mà. Ừ, gỡ cái đấy ra. Ba con ốc đấy thôi. Đấy, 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 cái này, cái này. Ờ, ba cái đấy thôi. Trước tiên là gỡ cái này đã. Đằng nào cũng phải gỡ hết toàn bộ mà. Hle tiag lauj, yog ib o koj mas tsum hle tiag lauj. 14. Yus ua me tab sis yus hle ntau ces tau koos ntau mus hlo. Yus ua li no. Tau, yeej tau xwb mas, txhob txhawj mas. Tsis hle twb tau mas. Tab sis yus ua li no kom yus Tsis hais li twb tau, ua no ces yus tau koob ntau xwb. Lawv niam paub dab tsi na. Tam sim tsuas thim tib tug teeb ntawm no ces nws xoob dhau xwb. Cia le li no kom koj txawj zog thiab. Paub kho los nws tsis kho ne. Nws yeej paub daig ko, lawv yeej hle ko. Tus ko tsis yog, tus ko tsis yog. Tsis hle, tus ko tsis hle. Tus ko maiv me li hle, maiv loj tsis hle. Cái không may tai nạn phát nên xong. Tsis yog wb lub ne. Tsis yog wb lub. Tab sis tsis yog lub no mas tai nạn thì qua khỏi, không qua khỏi cái nạn này thì ô tô lao vào suối cũng mệt đấy, đùa đéo. Twb tso hauv YouTube hab ne. Le đường dầu 18, 18. Tsis lo na, pliag tus. Cov bánh răng nws zoo li no na. Tsis hle lub ko kiv kiv tsub. Li ko xwb mas hle kiag ko xwb. Xoai xoai xoai. No xwb. Tag li ko xwb. Tau. Hle tus tib hauv no rau tus xoob, tus tib, tus tib, tus đầu tib. 18. Tau ntev. Sim no na, yuav hle puag tom hauv na. Tawv hov. Tawv tiag tiag hov. Tsis tau li. Tsov los saud. Tawv tiag tiag li no. Tawv tshaj plaws no. Tawv tshaj plaws li. Tau, koj ces thim xoob xauv xwb. Tsis tau tom, yuav hle tag nrho tus ko li tom. Hle tag nrho tus ko poob no los nws hle tom. Ntawm no na, nej saib, nej xav kawm ces nej saib ntawm no na. Nej xav kawm ces nej saib no na. Zoo li no na. Ib lub npeev zas ntawm no. Tsis tau li, yuav hle npeev dag tiag, yuav hle npeev dag tiag na. No na, piam tim hauv no na, tsis pom li. Cứ quay đi, không sao đâu. Cứ quay, cứ quay. Sib zog thim kom los txog kev no. Li no xwb los tau, tau. Ok. Ok, no los. Koj muab tog lub, muab tog lub. Tog lub tsis cuag. Cuag mas. Ib thim los tom ntej no ces cuag. Ib thim los tom ntej no ces cuag. Ai ya, ai ya. Tseev tag kev ne. Cov no twb phom, cov kuv ua kuv hais koj tu tu hos. Tau tshaj ko. Maiv 30 li ko. Lawv rho hlo tus xwb ntev dua no tsuj saud ne. Kom tias lub ib nyuag kav hlau ntev lawv tus nqa nqa tsoj lawm ko tias. Hab tus cov tib yog cov tib loj na, cov tib me ko na. Tab xwb cov ze no kuj tsaiv ze, ze no tsis yooj yim tsaiv. Tsoo xwb, los nws tsis tawm. Muab tus tu vib ntxig rau lub qhov ko ib teg tawm plaws tom. Muab tus tu vib ntxig lub qhov. Tawm ko. Mus heb me di los tiv tsis yog ntawm ko, daim mim nyob tim hauv ko. Daim mim. Xoaib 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 nws poob los. Tawm tom thaub rov plog tod xwb. Poob, poob rau hauv tas. Này, kiểm tra bệnh đây bác sĩ ơi. Kiểm tra bệnh này. Cơ rồi. Tes no, piam no na. Chắc cái này phải thay cả trục cơ rồi. Xước này. Cái đấy đánh lại chắc được. Không được. Tí gỡ ra xem đánh lại được thì đánh, không đánh lại được thì thay. Thế thôi. Ừ. Bây giờ là gỡ cái này ra này. Peb tau no pem no mas, tsis tas hle os. Tsis tas. Muab đầu bò tau na. Hle tiag lauj. Không, không, lấy gỗ, đừng có lấy sắt, lấy gỗ, lấy gỗ, lấy gỗ. Tau. Xước cả bê tông rồi mẹ ơi. Thay nhớt cái quái gì, chắc không thay đâu. Mẹ, thế này nó mới chặt như là quả cứt. Đây này. Cái gì cũng hỏng lung tung hết đấy nhá. Đây, cứ coi cho thoải mái luôn. Cứ xem đi, lo làm gì. Thế, hỏng không? Chắc không hỏng đâu. Chưa hỏng, tạm chưa hỏng. Cái này có hỏng không? Cái này không được. Cái này có hỏng không? Cái này thì đéo nói rồi. Chắc phải thay luôn cả nòng đó. Thay cả hơi. Trường hợp này thì chắc phải thay luôn. Xem cái nòng của nó, nó có sao xước không? Chắc chắn là xước rồi. Kiểu này. Chắc chắn. Thế rồi thay luôn đấy. Gì nhỉ? Nhưng mà cứ kêu ông chủ vô đó. Sợ mình làm xong nó lại bảo không có. Đây, bảo mấy ông kiểm tra xem nên thay không nên. Gỡ ao tháo ra đó. Bỏ cái nòng ra. Đóng nó ra. Sắt đi. Có búa. Lấy búa. Có búa. Nó đó. Kub ces kub muab noj tas no. Kub muab noj tas no. Gỡ luôn cái bánh đà đấy anh. Trước cái đầu nổ máy vừa ấy, cũng thế mà. Piav thiab kem no, tam sim no yuav thauv lub no los na, yuav thauv lub noog tawm tuaj na ha. Ob sab ob sab, tsoo saud tsoo hauv du lug. Cái này là do thiếu nhớt. Nó có bơm nhớt sao nhỉ? Nhớt đấy nó thiếu nhớt đấy. Thiếu nhớt. Thế mà là đổ 3 lít rưỡi rồi. Nó làng Việt Nam mà chạy cả ngày mà. Nếu mà nó xước ở dưới này thì nó bảo là không bơm nhớt, xước ở trên này nó thiếu nhớt. Ừ. Xe máy cũng vậy. Không tawm đâu. Không tawm đâu. Mẹ nó cứng nhỉ. Gỡ cái dòng quy lắc ra đấy. Không mang cái xịt xịt về xịt nhỉ. Đéo cần xịt. Cái này là chắc nó bị xước trước nó mới đổ cái nhớt muối vào. Xước sát số này. Xước phần trên này nó thiếu nhớt. Hả? Hở rồi, đằng nó cũng hở rồi. Kệ nó. Chỗ con không được đâu anh ơi, xước quá nhiều rồi. Từ từ đã. Ông chủ nói sao đấy? Hả? Ông kia nói sao? Quyết định thay máy tháo. Nếu mà quyết định thay cả cái bộ thì nguyên bộ thì mới gỡ ra. Mày tháo khó bỏ mẹ nó. Thì cứ về coi đi. Nó xước rồi. Nó xước một ít rồi. Không phải một ít đâu này. Nhìn là nó rõ ràng là nó. Mày đi xem cái nòng này còn nguyên không này.